Deh, ma lah urang ko ah. Hah, ndak ado urang doh. Lah jam 11 ari ndak ado urang doh. Di lapau bagai kosong. Ndak libur urang karajo bagai weh. Ko ati ngantak-ngantak ka mancatur ko ah. Deh, wangik ari. Duduaklah di lapau ni dulu eh. Nanti urang weh. Deh, agak sayuik gulo saketek. Ko kopi, Pak. Makasih, Bu. Eh, lampiang samo lo raso kopi jo iduik. Paik, ndak samo jo urang mambuek doh. Eh, talantak. Ha, elok-elok eh. Pop es. Pop es, Pak. Pop es. Bu, urang bali pop es, Bu. Pop es, pop es. Ah, rasonyo. Iko. Iko. Tu. Ayo beli iko, iko. Ah, ayo. Makasih, Bu. Oi, pitinyo. Bu, tolong tudung, Bu. Sawah lai. Kasiang, baru pai ka sawah. Deh, bara ndak ado urang mancatur, eh? Woi, hei, Pajau, Pajau. Catur lah. Ha. Ah, iko ka sawah tu. Hari libur ka sawah, Pajau lo. Lah, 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 Pajau. Oh, dah angik lah. Mana dulu, Pajau? Le, jalan kudo le, Pe? Eh, lai. Es lah, nah. Kudo dongkak, Jang. Eh, ya. Bingung lah, Pajau. Ha, ha. Pai ka ma Pajau tu? Ka sawah. Ka sawah? Masuak aia. Tau lai baraia padi sawah atau indak. Lah jam 12 ari ka sawah Pajau tu. Iyo. Ha. Baru ka jago. Ih, singgah pulo di siko dulu yo. Bilo ka sawah lai, lah tinggi matoari. Gulo sakilo. Sakilo. Oh. Kopi ciek. Kopi ciek. Garam ciek. Ah, gulo sakilo 20 ah. Ah, 20 ah. Garam 2000. 22. Oh, kopi 5000. 27 ah. Ah, 1000 sakilo. Ah, tangih ciek. Eh, ah, nyo nak lamo dah lah. Tangih. Alah, Du. Pai lai ka sawah. Yo, sabanta lai, Bu. Lah, pai ka sawah, Lio. Alah, beko ka sawah tu, Pak Jo. Ko apo ni barangkang tadi ka pai juo lai? Eh, waang ndak mangarati kalau lah urang rumah ko dah. Onde, itu lah, Lio. Apo iyo lah, Bila? Ah, pai ka sawah, Jang. Pai, nak. Hop. Aku. Nyabik baru ah. Baliak lah. Leh, sudah baru nyabik deh baru eh. Ko nyabik tu lah, lamo ari lai. Baru dicak ni, pulang. Dia nak dong panciang tu. Hop. Ha. Oi. Kama panciang? Oh. Aduh, sawah ati tu ah. Yo, ni banyak baliak yo. Ai, banyak lubang tu. Dek, kau nak dapek, dia panggil apa nak be dia tu. Ko santai lai, santai lai cukuik lai, nyabik dapek ka suami ko eh. Ha, nyabik lah. Dia namo dah tolong ini. Nyabik, cukuik, pulang. Ya, pulang. Tolong lu, nama dia, rancak dia. Namonyo baiak lah. Ha. Ko manciang dapek tigo ko iko. Alah, ni, pindah ka ateh lah. Ni bali ka ateh dia. Ka ateh banyak tu siko. Mana eh, dia bali apak di kolam mana. Ih, apak nang, apak tu bujang cari baluik tu karajo ko. Deh, sonok ko baluik jan doh eta buek nganta buek mancing. Rambia alun bangkuik, rumpuik alun basabik, ari lah sanjo. Tak, dia kena bangi dia nak be. Nak be ka makan. Tak. sawah ini. Ha, imbau lah nyo, bao nyo mancing. Namo nyo? Namo lah, imbau. Kojo! Oh, Kojo! Mancing ni dah. Eh, ado panciang. Ai, ni ah. Ah, di, kiun deh. Adi, di. Ah, ti ado ka sawah. Ah, itu. Ado ka sawah, lai. Cek deh, lai, padangan tanah panih, ayo. Leh, ma pulo lah Pak Jo ko, ha? Tarompa lai di siko. Pangkua lai pulo. Nan urang takana kama. Bana sajadinyo Pak Jo ko. Alah jago lambek, main catur. Kini mamancang baluik inyo. Ka sawah indak juo doh. Sudah, sudah gitu. Aduh, Pak Ju nan masalah awak deh nan kanai. Indak bajorong lai tanaman sawah. Nah, kumuah badan dado. Ai, ai, den dapek baluik. Den dapek baluik. Ah, di sawah dah, pai lah. Agak sayuik dulu saketek. Tambang ameh lalai, lah dimangani lalai, di Sungai Dado lalai, lah tu tampeknyo. Onde, di Sungai Dado lalai, lah tu tampeknyo. Eh, salah tak. Hati di dalam lalai, lah diguncangnyo. Onde. Aduh, nan masalah, dek, nan kanai. Lalai, lah diguncangnyo. Condonglah mato ka nan rancak, ka nan rancak, condong salero ka nan lamak, ka nan lamak, condonglah mato ka nan rancak. Ulang lagi, jan mancaliak-caliak lah, jalan aja. Di siko mancaliak. Latih ko caliak lu, ah. Santai aja, jalan santai. Bang, jalan. Tunggu lu. Alun lai baru action, nyo baru. Action kau tu. Ibu kurang. Lah. Ulang dia. Eh, di sawah, Jang. Pai, ya? Ai, gila. Baluik, guys, baluik. Hai, Pak Jau! Tanpa sakileh lalai, dia nan manih, dia hati di dalam lalai, lah diguncangnyo. Hati di dalam lalai, lah diguncangnyo. Condonglah mato ka nan rancak, ka nan rancak, condong Pak Jau! Ka nan lamak, condonglah mato ka nan rancak, ka nan rancak. Baringin tuo. Baringin tuo macam mano? Kacil lalai pai ka pasa, di Kampuang Gadang Talago lah babeloknyo. Ndeh, Kampuang Gadang Talago lah babeloknyo. Makin dicaliak lalai, oi, makin antah deda. Makin dipandang lalai, batambah bedo. Ndeh, makin dipandang lalai, batambah bedo. Condonglah mato ka